Абон сихорыл райдыдта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путинимӕ комкоммӕ бастдзинад. Уӕрӕсейы цӕрджыты фарстатӕн Владимир Путин ахӕм хуызы дзуапп лӕвӕрдта ӕхсӕрдӕсӕм хатт. Адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны, мызды бӕрцы фарстатӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Комкоммӕ бастдзинады агъоммӕ адӕм президентмӕ иу милуан фарстӕй фылдӕр ӕрбарвыстой. Фӕстаг бонты сӕйрагдӕр сси артаджы аргъ бӕрзонд кӕй кӕны, уый. Владимир Путин куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм уавӕр равзӕрд энергетикон ӕвӕрӕнтӕм ӕбӕрнон цӕстдарды тыххӕй. Нефты экспорт фӕфылдӕр, нӕ бӕстӕйы та йӕ аргъыл бафтыд. Фӕлӕ Уӕрӕсейы хицауад архайы ацы фарста банывыл кӕныныл. Фыццӕгӕм июнӕй артаджы акцизтӕ фӕкъаддӕр кодтой, фӕззӕджы та уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ сфидар кӕндзысты. Уавӕрмӕ цӕст дардзысты Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ монополиты ныхмӕ службӕйы дӕр. Ацы аз комкоммӕ бастдзинад ног хуызы арӕзт у. Йӕ фӕлгӕты фыццаг хатт Уӕрӕсейы Федерацийы президент видеобастдзинады рӕстӕг дзуапп домы регионты разамонджытӕй, федералон министрадтӕй ӕмӕ вице-премьертӕй.